debatana sumurung sian saluhutna harohaon imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudina. Selamat hari Pentakosta di Tasudi di bagasan lasni roha tahala cema pasu-pasu ni Tuhata namandungani hita jala ommatikina di hita makalacon hasasaur ni ton di Parbadia pesta perjolo di Huriata barita nauli di enet sian buku ulaun ni aka apostel bindu 10 ayat 44 sahatu ayat 40 hujahama tutonga-tongata songonon didok disi taparrohaon laos tapayuti utma. Jadi adorang di hatahon si Petrus hataodeng songgok maton di Parbadia tu saluhut nasida naubigi hatai. Jadi longang ma rohani aka naporsea halak daudihian dongan ni si Petrusi ala di usehon si leon ni debata ima ton di Parbadiai nang tu halak si pelebegu ai di bege nasida ai di bege do nasida makatahon di hata na asing dohot mamuji debata. Jadi di dok si Petrus ma humma roha mangurai di dion nasidon akan nong manjalo to di Parbadiai songon hami gabe di dokkon ma di dion nasida marhite-hite gowarni Tuhan Yesus Kristus dungi dia lek-lek ma ibana saulo ibana jolomian di nasida imanggo sahatna huria ni Tuhan Yesus Kristus minggu taima minggu parningotan di haroroniton di Parbadia molo tajaha parjulu maon di kisah manang di uloni aka apostel bindu 2 mulai sian ayat sada 1 ayat 47 di sido parjolo di patorang kisaon los di bagasani gabe porseama godang halak makatai nasida dung disonggopi ton di Parbadia di lehon de bata todi di tonga-tonga ni bangsoi nasida sian berbagai suku adong Persia, Frigia, Asia, Galatia, Kapadosia dot lan nasing aledung disonggopi todi nasida ro de bata marsaur di tonga-tonga ni nasida marhite-hite todina. Itu sekali lagi naneng dorota bahwa haroro ni ton di Parbadia ima hasa saur ni de bata tu tonga-tonga ta marhite-hite todinai los di bagasan ni makatain nasida alai marsiat tusan ala ni neng dohonot tapar jolo sahali haroro ni di Parbadiai pakorhon dame do. Jadi manang ise nama jalo di Parbadia jala tardidi tu bagasan guar di bata ama anak di Parbadia molo so pardame be ibana molo so parholong be ibana taida mai songon peristiwa narotu ya tu Raja Saul dung molo haruar to di bata sian ibana gabe gelisa gabe holan martahi lau membunuh manang pasudahon dongan na imasi Daud songni do nama saya alani manang sian suku dia pe molo nunga disonggopi ton di bata pasti do marsiat tusan pasti do di bagasan dame pola do maribu halat di si gabe tardidi ima peristiwa na perjolo ale berulang do peristiwai marhite-hite turpukta sadarion tentang Cornelius. Sebelum masuk kita tutur pukon adong dosa ada letnan ni Romawi nah sangat percaya kita duga dia ini adalah Cornelius tagan so dengan sahali parsauran dado debata manang tagan so
Toktong nirajuman ibana saai terus martangyang ale anggo taringot tu Jesus dak taboto manang ise na pabawahon itu ibana ale adong sada sikap na jelas taringot tu Jesus sian sadalek nanon ima ketika marsait sada hambanya manang pangurupi di ibana. Ini yang luar biasa. Ada seorang tuan na so apala makilalahon tung macai terbang do posisina di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni negara, ala ni jung di bereng ibana sadam masyarakat manang bawahan dia yang paling bawah sakit manang marsait di upayon ibana do marubat ala ketika pengobatan biasa-biasa dang boy lao do rohana majalo barita taringat tu Yesus jala porsia ibana. Ini yang penting. Alani lau maibana mandapoton Tuhan Yesus. Di dok ibana ketika pajupang ibana do Tuhan Yesus, Tuhan marsait do naposoku nuai. Akan membuat Bibil bu itu tabuka jo Bibil tai di buku Matius walui. Matius walung ayat 5 1 ayat 10 tajahama. Iya. Di ayat 10 apa respon Yesus taringat Tuhatan ini? Dido Arab mai taman dok. Ini luar biasa. Luar biasa. Ropiau tu jabung di ibana. Ale di foto ibana hadirin di mana adalah orang yang tidak layak. Ini HP yang kau dihita, kita merasa bangga kalau ada orang yang hebat, rotu jabuta. Mungkin kita akan selfie bertubi-tubi, ya kan? Lalu tapa buah-buahan tu sudi. Jangankan tu akan hebat, orang artis pero foto dong kan gitu. Nggak tahu apa gunanya kan gitu. Lalu setelah itu posting bersama dengan Joy Tobing kan gitu. Bersama dengan Andesta. Kita nggak tahu, tapi yang jelas ada satu lain yang daripada yang lain. Menurut saya ini adalah penjungkir balikan kerajaan Allah dunia ini. Kerajaan Allah menjungkir balikkan keadaan di tengah-tengah dunia ini ketika iman yang hidup dia datang kepada sosok yang mampu memberikan kehidupan, lalu yang memberikan kehidupan berkata, Robeau, aduh jangan Tuhan, saya adalah orang yang berdosa. Apa yang kau sian status, mau apa letnan ditiki, wah itu udah luar biasa. Ya kan, dia punya banyak pesuruh, dia punya banyak pasukan, dan posisinya sangat jelas. Dia adalah orang yang dihormati, orang yang disegani, atau bahkan mungkin yang ditakuti. Dia memiliki segala-galanya. Tapi yang dia datangkan, yang dia datangi adalah Tuhan, anak naposoku, hambaku sakit. Hampir sudah hita puna pangurupi di tongah-tongah di bagasta.
molo marsahit pangulpitai ba mungkin juk doi tambil jalan pintas rasur marubat talian bodrex manang inza lalap somalum ba mulak mahok tornina hita kan manang ditelepon penyalurnya karena saya marsahit bon napasuk kamu na bom memulak kon ket gitu. Tapi dia mau mempertaruhkan segalanya. Padahal konteksnya adalah orang Rom dan orang Yahudi itu tidak boleh ketemu. Karena bagi orang Yahudi, Rom atau non-Yahudi adalah sosok-sosok yang tidak layak dikasihi. Adalah sosok-sosok yang tidak layak diampuni. Karena bagi mereka, kerajaan Allah itu adalah milik Yahudi. Maka kalau mau ditebus, kalau mau memperoleh kemenangan, jadilah seperti orang Yahudi. Tidak bisa. Sarupa doi songok kita, molotung penang lele kita di Pulau Jawa, taboto hata Jawa, saya hira Jawa do hita, alai tong do hita alak Batak. Molo taboto marbelankon, alai dang halak Jawa hita alai saya hira seperti Jawa bisa. Tapi enggak Jawa, ya kan? Walaupun penang gudak kita mangaratu manang merdalani itu berbagai penjuru dunia ini, mau ke Eropa mau ke apa, lalu berubah style hidup, ya kan? Berubah gaya bicara, sudah mulai agak sedikit cis-cis. Alai, tetap kita adalah orang Batak. Lu jamu alai biasa-biasa aja lah ya. Tidak perlu harus kita ya mulut tadana halakna maju adalah orang yang mau merendahkan diri seperti letnan ini. Dan adong fasilitas namasa dia hati-hai naso dipakai bana, naso dimiliki bana. Si inumun nasa arga-argana anggo di hati-hai pasti dia sudah minum. Makanan yang paling mahal pun hati-hai pasti dia sudah makan. Alani dunia ini sebetulnya hanya pesona bagi dia. Lalu dia datang, Tuhan, anakku sakit. Lebih jauh tentang seorang letnan ini, ternyata beliau adalah seorang yang bernama Cornelius. Nats kita yaitu pasal 10 Kisah Para Rasul. Bagaimana ibana? Sosok yang bagaimana ibana? Dung perjupang ibana do Tuhan Yesus. Dung dia boto ibana bahwa Tuhan Yesus adalah sosok na menguasai sudah, termasuk sakit dia bisa perintahkan. Nang peso pajupang dot namar sahiti. Ini yang luar biasa. Nang peso pajupang dot namar sahiti, tapi Yesus tahu di mana dia, tapi Yesus mau mengatakan, saut ma songon hapur somi maluma. Dan malu betul. Siapa itu? Letnan itu. Mari kita coba baca supaya kita lebih paham tentang Cornelius ini. Yaitu kita lihat dia di pasal 10 ini ayat 2 dan ayat 4. Ulon ni apostel bindu 10 ayat 2 1 ayat 4. Coba mari kita baca secara bersama-sama. Taulang masuk dung jolo dapok masudi ete unang gabi saya hira sorotot dini tu hatta nunga be unga dapot sude anggolon ya kapostel di labung ni Jakobus deh dah idong dah ngate oke taboto do inganannya te berarti pada na baru oke nunga 1 2 ya. Jadi orang madiida di bagasa todina tar dipukul tolu ariani ro suruh-suruan di debata manoput ibana di dogma tu ibana o Cornelius. Cukup. Ano dijawab terjaham se. Kita mau mengenal sosok yang bagaimana itu Cornelius. Dia sosok yang ternyata bagi dia mampu lintas budaya. Dia mampu lintas budaya.
Nang pedi boto ibana situasi namasa bahwa halak Rom atau non Yahudi tidak boleh bertemu dengan orang Yahudi alai fasilitas si leon-leon na adong di ibana. Buado di lakin di parleodo nang tu bangsoi. Daulat rohana jala na jelas dijaga ibana hubungan na dohot debatanga tong do ibana martanyang. Alani di bagasan seret ni roha, di bagasan ketekunan biar mina debata martangyang do ibana, dijaga ibana hubungan na dohot debata. Maka kita mengetahui Cornelius memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, percaya kepada Tuhan. Alani ditiki martangyang ibana Roma tuhatai mangalusi marite tordina mangiutonon, maka kita patahkan padohan namandok ay puasa dang ditangyon tuhata tangyaku. Saya martanyai do alai dang ditangihon debata nina kita. Ini gak benar. Karena apa? Doa yang didengarkan oleh Tuhan adalah doa orang yang daulat unang terbang hilalahamu posisimu di portibion maradopon debata. Mau didengar Tuhan, mau jadi sahabat Tuhan, mau jadi alih-alih Tuhan, jangan anggap posisimu di tengah-tengah dunia, rezekimu di tengah-tengah dunia itu adalah sesuatu yang bisa mengatur Tuhan. Alai serep roham toktong. Jaga terus hubunganmu. Dada holan turuk debata dodo tu dengan jolma mau berbuat untuk kemanusiaan. Moloholat dirim do anak komu do dihaholongi ho itu sangat biasa. Tidak ada yang luar biasa di situ. Kalau saya berbuat baik kepada anak dan istri saya, itu hal yang wajar dan biasa-biasa saja, nggak ada pesonanya itu. Dan orang lain tidak begitu terpesona dengan itu, apalagi tuhatai. Satu hal yang membuat kita terpesona adalah ketika kita mau lintas, kita mau keluar dari jerat yang menghalangi kita mengasihi sesama. Jadi kita tembus itu. Nah, persoalannya ada satu yang kurang terhadap Cornelius. Apa kekurangan Cornelius? Songon ale-ale ni Tuhani ibana diilala tuhatai ikut do dapota non ngolu saleleng nililingna. Porsia do ibana. Jalahi tapi adalah orang yang porsia. Ale satai simbolis pe porsia do tu Yesus. Ditanda simbolis do Yesus sih. Ketika lewat ibana pajupang do akan nasongkoban di Gadara. Yesus anaknya debata puasa roho nuang dak tikim dope. Dibutuh simbolisi mangguari Yesus. Dan memang holani do ulonna. Porsi Allah dibutuh ibana Yesus itu adalah begini. Hanya satu kekurangannya. Dia tidak beriman kepada Yesus. Kalau Cornelius dia bersahabat dengan Yesus, dia percaya dengan Yesus, apa kekurangannya? Buka Markus 16 ayat 16. Nggak dapat? Itu sudah. Mari kita baca bersama-sama. 1, 2, iya. Iya. Nah, Porsia jala tardidi. Persoalannya Cornelius belum dibaptis. Itu. Jadi sotung tak berbaga bahwa baptisan itu adalah sesuatu yang sangat-sangat sesuatu yang ya yang wajar dan biasa-biasa.
Karena Yesus juga sebelum melakukan pelayanannya, dia harus melalui proses itu, dia harus dibaptis. Begitu juga Cornelius nangpe di haholong ibana dengan najolma porsia ibana tu Tuhan Yesus porsia ibana tu di bata alani ala nunga di paraleale ibana tu hatai jala tu hatai olo maraleale tu ibana bohado asa tarsurat guarnaon di pustaha hangoluani gabi panian ibana di harajoki, maka engkau harus dibaptis. Oleh sebab itu ikon adung do pakeon ni debata laho pasauton lomoni rohana omma proses nih, sehingga tubuh kita ini persis seperti Kisah Para Rasul pasal 2. Lauma jala dung martangyang ibana di begi di bata di ida di bata lomo rohana di tangyang lomo rohani tuhata di tangyangna di dokma ale Cornelius dapoton nyan lauho margurtusan lauho asa dapotatko jala dada holani di jupangi do nang naposonai imasi Petrus ya, lalu Petrus dipanggil. Marhitisian peristiwaon idautama ada satu hal yang sangat luar biasa, bahwa ketika proses ini terjadi, Petrus dipanggil, Petrus dipakulingi tuhatai boi taidai di turpuk tahun, bahwa di dina bongot ibana tu sada jabu ni si Simon lau ibana martangiang ro to di bata mandok tu ibana bahwa ikon lau ibana lau mancupangi si Cornelius. Inilah yang mau kita lihat, jala odonon pesan yang sangat luar biasa kepada kita. Ternyata Petrus terikat dengan hasomalan, terikat dengan hukum. Dia enggan untuk bertemu dengan Cornelius. Ini sangat luar biasa. Ada banyak orang percaya nang pe jot-jot martangiang jot-jot pasahaton barita nauli alemolo disuruh majupangi aka na kebetulan dang lomo rohana gudang ma di bana alasannya. Kalau kita mau belajar dari nats ini, tapi nanti kalau saya suruh baca-baca kita ketak liling mah pediton kita non. Ya, ale cobalah kita baca dulu ayat 12. Ayat 12 sampai nats ini pasal 10. Enggak, itu saya udah tabuan bibir tadi unang sen handphone nian setabu. Anggo sen handphone kan mulak gereja gampang, sakui dulu masuk ke mall. Kan gitu, baru lautun Samson. Jadi olan bibeli petung ngagudang abad talau mangulon nasutak. Sudah? 12 sampai 15. Kita baca bersama-sama. Di bagasan nii adong maragam nisi. Taulang mah coba, gak bisa buat. Gak bihira persis mah berbahasa todi hita. Cuman ketika peristiwai merbahasa todi hita sudah bersiatusan. Anggo apala ditikion merbahasa todi hita ale mau luat tusi. Alani tapasunang majo, nggak dapat sudah. Tak mulai majo. Dengan nanget kita, dak kau nama lucung kita. Dua iya. Di bagasan nii adong ma ragam nisi opat pat dohot akana majir di tano ro dia kapi dong namar tonga-tonga langit
dungi tarbige masuara mandok tu ibana hehe maho Petrus seseati ma pangan ma alai nina si Petrus ma toka Tuhan aedang dung hupangan naramun manang naso ias dungi rom sema suara padua halion mandok tu ibana unang ramun dok naung niasan di bata. Itu kan luar biasa. Ada seorang manusia yang berani mengatakan kepada Tuhan itu haram, itu tidak bersih. Itu ninna rohami sema ho dia dupan di bata. Molo barani ho mandok tu hatai pantang Tuhan. Itu enggak bersih. Jadi molo disuruh misalnya hamu SP laho markur tu pesta paduahon dungi dohona muna dang sanga pantang ai so waktu si hami ai pesta paduahon ini bagus enggak alai tu rodo hamu marsukut wah dan rakupe dungi alai anggo gloris dang sanga ramu mari disugut ate sanga do amal do ate minna rohaku pe bebas sama kelamu oh mandok sanga do ate oh tabi gimana bersuku ate markura lakon jadi songoni do nang tu pesta gutilot ta olo do halak mandok bosan kan tahun margutilon tokai ninna merhua do sita marsigotilon dang nalau marsigotilon sama-sama hita ale memang ganup ari do hita di luas debata mangula ka ulau si ganup ari jara di luas debata hita majalo sian nani ula ni tangata kan itu kan anggo ditiki bona pasogi ton omma tiki inna laho marsuan dungi jolo tagotil baru tatanya ko muse boni dungi marsuan mahita muse akan nama gudang di huta pikir aka blok ison nama rai anggo blok ison kurang takas birai ya kan sanga aka namian bisi jadi molo di kita sonari molarung namandok merhui ta ganuk tahun nah ini yang sangat sulit lagi dibenahi karena ini tradisi yang sudah agak dan bukan tradisi yang sekarang ini tradisi yang lama dang dope disuruh hita mangaleon manang berbuat baik terhadap sesama membantu sesama masih untuk kita itu alai molotung masih untuk kita sangat sulit untuk berbuat lalu di mana iman dan percaya kita nanti katanya ya kan ini yang terjadi yang mau kita lihat molotung peloja aka panitia lau makobasi hita sasitung nadang nalau tu nasidei. Jadi kalau buru-buru kita lalu curiga sama panitia atau merhua nama hita nama huriaon kan gitu jadi omma nanang idauta ternyata molo naung didok debata molo naung disuruh debata hita lau mangulau na dengan di tonga-tonga ningoluta jangan katakan tokka Tuhan bagaimana sosok seorang manusia mau mengatakan itu tidak baik dari apa yang Tuhan sudah tradisikan. Ale molo tabi mungkin terlalu lama nanti kita baca juga itu nanti di buku Imamat pasal 11. Marhiti siani boto utama bahwa ketika kita disuruh lakukan dengan baik. Karena apa? Karena Tuhan yang suruh. Jangan sampai ada seorang pemuda yang di Alkitab semua Tuhan kasih bagi dia penuh lumbungnya lalu apa yang dia katakan sonang maho terdikunu ngaguk belumbungmu modum maho lalu apa kata Tuhan eho naoto sadarion hubuat dang hartana dibuat hosana do iya hosana dibuat aisa guru tu tuhat tadi lalu tuh dia main sudah busuk ya kan makanya sekarang di pesta Haroron itu di Parbadia
Mari kita ingat posisi kita di hadapan Tuhan itu seperti apa. Tidak punya nilai tawar lah. Kita hanya sosok-sosok orang yang dikasihi. Kita hanya sosok-sosok orang yang diampuni. Maka nggak ada jalan kita mendok bahwa kita yang paling baik. Nggak ada itu. Sekarang mari kita berubah. Lalu mari kita baca juga di ayat Wida Joko Pekanono. Ya. Ayat 34 dan 35. Mari kita baca. Ternyata debata dang si ida buhi. Ise do si ida buhi. Ise do si ida buhi. Ise jolmai. Unang doko kita. Awin na hitat tong. Ya kan? Ise anggo naso si ida buhi ise. Tuhatai. Ise na si ida buhi. Iya. Kita masih seperti itu. Ya kan? Karena apa? Karena masih kental sama kita soal saya kan begini, itu enggak begini, saya begini, itu enggak begini. Wah. Hati-hati. Karena Tuhan sangat mengasihi setiap orang. Begitu ada rencanamu untuk menjelekkan orang lain, begitu ada rencanamu untuk mencelakai orang lain, begitu ada rencanamu untuk menghujat orang lain, ingat Tuhan ada pada pihak orang yang tertindas, ingat Tuhan ada pada pihak orang yang dicederai, ingat Tuhan ada pada di pihak orang yang akan dicelakai, dan dia akan mengembalikan semua rencana-rencana jahatmu terhadap sesama. Karena apa? Karena Tuhan tidak pilih kasih. Jadi jangan coba-coba untuk melakukan sesuatu yang tidak baik terhadap sesamamu. Karena apa? Karena bagi Tuhan siapapun orangnya, dia adalah sosok yang sangat berharga di mata Tuhan. Termasuk kita sudah napungu di son. Alani ahado didok si Petrus dung di pasahat di batang hatana tu ibana jala ahado respon ni Petrus tu sude natoropi didok nungatakas dapat rohaku naso si ida buhi di bata. Alani pakeok nama ibana laho pasauton lomon di rohani batang asa Cornelius rabdod isini jabunai dapotan haluaon masa maturpuk tahun ima di ayat 44 140 marjamita maibana di paboton ibana mahabal gaun di bata songgop ma ton di parbadia marhiti siani tardidi ma si Cornelius rabdod isini bagasna. Pesan moralnya satu, keluarlah dari jerat kebiasaan yang membuat kita sulit mengasihi sesama. Karena apa? Karena Roh Kudus ada padamu. Itu. Jadi Petrus dipakai untuk keluar. Petrus melihat ini, oh ternyata Tuhan dang si ida boy alani ibana roh olo ma ibana dipakai di bata di paturang di paboton ibana mahabal kon di bata songgop ma ton di parbadia tu sudi napung udisi marsiatusan nasida di bagasan pakatayon. Sekali lagi orang percaya, orang yang sudah menerima Roh Kudus adalah orang yang penuh dengan damai. Barang siapa yang selalu resah, gelisah di tengah-tengah perkumpulan orang percaya, ada indikasi Roh Allah sudah keluar dari dia. Itu alani sekali lagi, keluarlah dari jerat tradisi kebiasaan
yang membuat engkau sulit mengasihi sesamamu. Yang kedua, kita berani melihat sekeliling kita bahwa mereka adalah sesama, dan lihatlah wajah Allah ada pada mereka. Ayo silakan lihat kiri kananmu. Benarkah masih ada wajah Allah atau wajah panamun nama? Boy ini bataro mang panako nama? Ya. Wajah Allah ada pada mereka, maka gereja kita sekarang dipenuhi oleh Roh Kudus, dan kita tidak boleh mengatakan hanya di HKBP Kebayoran barulah yang penuh Roh Kudus, gereja lain tidak. Maka kita juga mematahkan pernyataan yang mengatakan bahwa hanya gereja kamilah yang dipenuhi oleh Roh Kudus. Tidak. Karena Allah yang kita sembah adalah Allah segala bangsa, Allah bangsa-bangsa, Allah yang tidak bisa dibatasi oleh ruang, waktu, dan tempat, dan Dia menguasai semua bahasa, karena bahasa itu adalah identitas kita, dan itu juga adalah anugerah Allah kepada kita. Oleh sebab itu sadarilah bahwa bahasa Batak juga anugerah Allah. Jangan sampai hilang. Pesan yang ketiga, bahwa Rade Mahita mangului Tuhani di bagasan bulus ni roha songon habulusan ni Cornelius jala mengalir mai nang tu si Petrus, mengalir ma nang tu hita di bagasan bulus seret ni roha oloi ma Tuhani. Amin. Mulia tema Tuhan dia sinurham nama nungani nama ramani kami. Nunga saur to dimi Tuhan. Marhitei huboto kami ma sudedo di haholongi ho Tuhan. Jala disuruh kami asa bukas sian hasomalan naso patut naso dinggan na holan mangarehi dongan na holan sihobasan alai marhiti siani bukas mami siani Rade mahami mangida dongan nami ima buhindo jalikun hobasan nami nasida di bagasan bulus dot serep miroa ido nama korhon dame nasiano marhiti siani uboto hami ma sude mau hami Tuhan di songgopiho marhiti todim dabadia ale tondi parbadia tondi pangajari tondi panuturi todini di mata nami ingani rohani sude huriamon ruasmon asa marpak katayon marpangalaho nature hobar tulomoni roha ale tondi parbadia tondini tuhakku topot ma sude ruas ni huriam natongon di bagasan arsahiton asima roham dinasida saya lehon ma hahisaran di daging nang ditodi dinasida na dirawat di jabu nang na dirawat di rumah sakit nah sohadulon dot haguaran nami topet mana sida amang ai huboto hami hodo padaun nabuluni naso adong naso tarpatu baho pasu-pasu sudah ruas ni huriamon di ulaun na namaragami loas semat jadi nani ula tangan nasida loas manggotil di bagasan las niroa nasian ho laos patumu matok tong Tuhan roha nara mandok mauliate tuadu pamu nabadie dinahusak kapi hami laho marpesta gotilon mandok mauliate do lapatan niale Tuhan maka mauliate on pandungan yomu panari honomu diami laos di bagasan ni Rade ukap rohanani manggotil debasyani gabe pilihan tuadu pamu pasu-pasu matong Tuhan sudi ruas ni uriamon sesa dosa nami nagudangi di bagasan Yesus matang yang kami tuho amin.